Rimchaksoenga ripengrang, saksatai gitalgipa videona. Nakatatna gitik gitik dake gisiko nabaro video maiko tarigen chanchini dongjachim, indiba gisiko bik dake nabaanigimin, iako tariatna nanggen ine chanchiming gisiko nabaanigimin da·o tariatenga. Na·simang mandeko aganani bewalko ma·sikujakon ro, damrang. Aro mandeko maidake aganna nanga uko ma·sijakon. Unigimin on·tisa saoba saobarangna tariatenga. Indiba namgipa ripengrang, namgipa angni viewers-rang, namgipa angni supporter-rang bang·en iano donga. Saobara pamong, saobara deacon, saobara dingtang dingtang giparangba dongamo. Support ka·enga. Dagima mongsongbate ga·sugipa an·chingni manderangko grabatna man·gipa sara saksaba donga. Unaba ukoba respect ka·atenga ro. Nimin agre pilede betbet datjoa. Dal·dalgipa manderangba donganigimin. Indiba anga iako aganna sikenga. Saoba saobarang donga. Baitaba percent sak 100-rang ong·genkon. Indake namgija ku·sikko agangiparang. Unigimin ua sak 100 batabarangna aganatenga anga. Kale kainian, kale kainion, sak 100-rangde batsusu nikangpilenga. Jara solgiparangko. Jara ine sola, dikimina Saitan, aro burbok inggiparang. Aro mai aganachimsai. Changpilja manderangni aganakon. Nakabarangna agana sikenga. An·chingde jara, burbok, skar ba skar guari da·alni garam gasam gita dakangpilemo. Unigimin dake agangiparangko agana agana sikenga. Iade Christian language ong·jaide. Lucifer-ni language-sa iade, ne? Agana agana donga. Christian-ni language ong·jaide, Lucifer-ni language mo. Jisu Kristoni ku·sik ong·jaide, diabolni ku·sik. Jerangan dakgiparang kattarangko aganengachim, diabolni ku·sikko na·simde agan hanai bojok. Nimin na·a maiba dakeba jara, burbok, indakemina Lucifer ine agana dakgiparangde, aro bang·kuenga, indake agangiparangde, pangnan agan ui ma·sia bojok, Lucifer-ni language-ko aganaha ine mingna, mo. Chubadan Saitanni ku·sikko aganaha ine mingna. Maina an·chingko Saitanni ku·sikde name agana man·tejamo, Saitanni ku·sikde maiko agangen. Mandeko bra goatenga gita, aro batul guimina goatatatenga gitasa agangen. Unigimin an·ching Christian language-de nike aganja, jongadako maike agana. Brother ong·jaode dada nanggipaode dada, jong nanggipaode jong, mama nanggipaode mama, aro ade nanggipaode ade, mani nanggipaode mani, aro maike agana. Awang nanggipaode awang, mo. Indake dingtang dingtang manderangko agana. Ong·jaode an·ching dal·dalbatgiparangkode skigipa inema agana. Indibade skigipa ong·ja. Pamongba ong·ja. Theologian mandeba ong·ja. Unigimin mija re·anggipa somoio pret pret datgipaba. Badita mancha mancha an·tangtangko holy dake nika, badita an·tangtangko rongtale nika, miksongsa aganata angade. Ba, ramaikosa agangugen. Comment-rango nisogenchim ong·ode. Kuakoba chonnikade ong·ja amo. Unigimin indakgipa kattarangchisa agana. Uade Saitan ku·siksa, Saitan ku·siksa, Saitan ku·sikko na·song aganade. Maina angade agana namnikenga. Unigimin angade Saitanni ku·sikko pangnan agana namnikja. Jedakode jonggiparangkoba, nogiparangkoba, ba mama adarangkoba, jara solna namnikja. Dal·bata chubatarangkoba, amade bet namen rakkina joton ka·a. Aro songgipa bi·sarangnaba namen respect ka·a angade. Skango anga gisik pil·gija Jisu Kristoko name ma·sigija mitingo, chongipa manderangnaba sadabiri ringmitingo, chonchongipa bi·sarangnaba ade kate ringa angade, sadabiri ringoba. Indake dakja angade, skangoba. Sadabiri ringmitingo, jonggipa nonggiparangna kate kate ringanigimin angko agana ripengskarang. Chongtang chonbatgipana kengipa na·a ine mingna. Jongtang nongtang chonbatgipara kenjaode sana kengenok. Mo, namgija bewalko ra·bite mesokanira mai namgniko man·gen. Uni mande skangoba nike daka. An·tangni janggi tangani dingtangkuja mitingoba. Da·o de·pangbarangni chel·angsrangaha, uan daksrangjaha. Unigimin namgija bewal inggipakode da agansrang ma·srang, nang·ni jonggipani mikkango, nang·ni nokgipani mikkango. Aroba da sada biri ringakoba jonggipa jogipani mikkango da·rang pang pange mesoka. Uni gimin iade nama mesokgimin ong·ja. Sada cha·giparangba da·dok pang pange mesoka. Iaba nama bewal ong·ja. Uni gimin anga na·songna aganatenga. Jekon agangenchim ong·ode, da Saitani ku·sikko aganaha, ian chang last aiao aganjaoha naibojok. Saitani ku·sikara mairang ingenchim ong·ode, jongadako jara solani, aro gokanani, aro mai agana, skarnani, aro maike aganachimde, burbok inggiparang, bang·beamo. Saitani language de. Uni gimin ade na·songna aganenga. Ian Saitani language ong·a. Angoni comment-ona re·bagiparang maike Saitani ku·sikko agandokjok na·songara. Aiao, Saitani ku·sikko aganjok. Uni giminan aganatjokba. Ninaba daka angade, na·songara barita rongtale janggi tangenga, na·songara barita name janggi tangenga, chonnikatani gimin, chonnikako man·ani gimin, ma·malko jaksote chonnikako man·ani giminsa, dangiata jogarademo. Rao bosta dongja, Saitani ku·sikko agandokenga. Simsakbo, na·songara. Na·songde aganengabamo, rongtale nikana an·tangtangko, rongtale nikoba, ka·tong gisikchide, nang·ni kam ku·silonin ong·katpaijokai, Saitani ku·sikrangan. Simsakbo uni gimin. Aganattengane, jobade gisik sataigenok. Gisik sama sajama nang·ni kaman ong·enga jokona aganattengna nang·ade mesokataigen. Uade paprang ro, papni biterang uade. Papni biterangde biboroni ong·kataina honbomo. Ia angni mikkango donga ia teak atchu. Ia teak atchuni bipangonide maina katgen. Teak atchuni bitena kataigen, mo. Teak atchuni bitede teak atchuna kataigen. Uni gimin bitede naigen ro. Ku·sikoni ong·katpaijok. Angara mai dakgipa bimango janggi tangengachim nakatpaijok. Uni gimin simsakaibojok. Aganabejok Saitani ku·sikko. Uni gimin somai man·rarengmina ia janggilo do·o tusichina rikenga ro. Uni gimin betbetataha. Uni gimin Saitani ku·sikko da·ode aganjao aganbomo. Ripengrang. Saoba saoba agangiparang. Sak bataba hajalrangoni sak 100 baterangde Saitani ku·sikko aganiba bang·a ro. Uni giminsa aganatenga. Saitani ku·sikko aganabejoknai da·ode. Mitelbea.